Mũnini wa ngavana kaũntinĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwaleana na livoti ya oyu mĩtũkĩ ya mwĩki mũnene wa masavu kana Controller of Budget, ĩla ĩkwonany'a kana silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ nĩthũkũmĩte kana nĩtũmĩĩte ilovia ũndũ ũvaĩlĩte, na mũno ũkalĩkonĩ wa kũete maendeeo. Mwangangi ndaneenea kanisanĩ wa Katoleki wa Makutano ma Mwala. Nĩwaelesya kana silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ yĩendee na ũtũmĩa kĩmanza kĩnene kya mbesa kũĩva makoani ala meethĩie mataĩtwe silikalĩnĩ ĩno ya Masakũ o mawalany'o ma maendeeo maendee na ũtwaĩw'a. Ĩngĩ Mwangangi nĩwaleana vyũ na ũneeni wa amwe ma ateti ala meũtambũka kũndũ na kũndũ maikosoa ũthũkũmi wa silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ kwa kĩla ũkweta kana silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ nĩyĩkĩte mawalany'o kwĩanana na kũete maendeeo kwa mwene nthĩ ũndũ ũvaĩlĩte. Livoti yake mwandĩki wa maũvoo Daniel Mwongela. Ndaneena kanisanĩ wa Makutano Catholic, Francis Mwangangi nĩwavũthĩĩsye vanene livoti ĩsu ya mwĩki mũnene wa masavu ĩla ĩnonanĩtye kaũnti ya Masakũ yĩ ĩmwe katĩ wa kaũnti ila itũmĩĩte ilovia nini ũkalĩkonĩ wa maendeeo. Ndawete kana kyu nĩkĩtonyekana ketha kyumanĩte na makoani ala silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ yeethĩie mate maĩve nĩ silikalĩ mbĩtũku. Report ĩnaumie na yauma, wethĩa kaũnti ya Masakũ ĩdepictiwa ti ta ĩthũkũmĩte. Ũtongoi ũla ũnaĩ kw'o ĩtina, ũneewa ĩla ĩvinda yonthe o ĩla report ĩsu yauma, ĩitw'ĩka Masakũ tĩ mbee. Are you aware, ona part of lelũ wĩa wa Famous tekĩiwe vaa mpaka Kĩthimanĩ? Ndwĩsĩ ona ũmũnthĩ no tĩw'ĩ vaa. Tĩ yu kũlika sua ũla taĩe kĩthitũ. The following day, tweethĩie twĩ na thiĩ wa Masakũ wa bilioni 3, 3.7 billion Kenya shillings. Andũ ma Masakũ mathũkũmĩte na ti aĩve na i mbesa siivo. One year, almost two years down the line, governor Wavinya ndana accumulate any pending bill ona ya silingi 1, na nĩwaendee kũĩva ila wamwĩthĩie. Nĩ kumana na kĩĩ vala Mwangangi wakũlya ateti maeke ũlikya ũteti maũndũnĩ ma maendeeo. Ndaweta kana silikalĩ ya kaũnti ya Masakũ nĩyĩkĩĩte mawalany'o ma kwĩanĩa maũthũkũma mwene nthĩ wa Masakũ. Kwoou nĩw'o ngwenda kwĩa atongoi maitũ, it is not true kana kaũnti yaitũ ti nthũkũme, but we are doing balancing. Nye ta mfanyi biashara, nye ta mũtongoi mwamũkie kwakya mũngũnĩe kula, nye ta mwana umĩte vaa Masakũ na Ũkambo, ndiĩw'a mũyo. Andũ maitũ maithũkũmaa, andũ makakũnaa lelũ mew'ĩthye mũno, nayo mũndũ ũla wakie lelũ nĩwa auctioniwe. Ona angĩ mataanĩsya na amũka. Na ĩtĩendeea na ũmũthũkũma. Na as I stand here, over 600 projects nĩ ngũne. Tĩkwatĩanĩe, tĩthũkũme, tĩmbwe tĩ kĩmwe. Siasa no syĩsovikaa na tĩikũna siasa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma Makutano ma Mwala, kaũntinĩ ya Masakũ.